Bonjour à tous, donc dans cette vidéo on va tracer ou bien compléter le tableau de variation de la fonction f, une fonction dont oméga moins 1 est le centre de symétrie. Alors d'abord on sait que, donc comme rappel, quand oméga de coordonnées AB est un centre de symétrie, donc centre de symétrie. Dans ce cas, il y a deux conditions à vérifier, ou là, qui qu'on a bien vérifié. كاين 2a moins x pour tout x de l'ensemble des deux f. 2a moins x appartient à des deux f. هذه مسألة أساسية. وكاين dans l'image de 2a moins x égale à f de x, plutôt 2b moins f de x moins f de x. Donc هذولا درناهم في la définition ديال le centre de symétrie. فوالا دونك مسألة أخرى باش منساوهاش هي هادشي اللي كينطبق هنايا في لو سونتر سيميتري بحالو غادي كينطبق بحالو في لو كا دو لاكس دو سيميتري. الوغ غنحاولو نشوفو دونك كيفاش غادي نحاولو نكملو بيان. remplissez le tableau de variation suivant. Donc اول حاجه خصنا الانترفال اللي كاين هنايا نديرو لا سيميتري ديالو لهادشي. alors on prend moins 1 sa symétrie الا بغينا نعرفوها غادي نحسبو 2a moins x. 2a moins x c'est 2 fois moins 1 moins x, donc c'est moins 2 moins x. alors الا بغينا la symétrie ديال moins 1 غادي نقولو c'est moins 2 moins 1, donc c'est moins 2 plus 1, donc c'est moins 1 lui-même. donc هادي غتبقى بلاصتها. نشوفو دابا 3 غادي نحطوها هنايا moins 2 moins 3 moins 2 moins 3 c'est moins 5. donc غادي تجي la symétrie ديال هاد 3 هادي هي moins 5. d'accord, moins 5. bon donc غادي نديرو هنايا 0 بحال هكا وغنديرو لا سيميتري ديال هاد بلس هي بلس وموان هي موان. علاش؟ حيت الى عطيتكم اكزومبل بسيط كنا درنا في الكور pour la fonction عندها l'expression 1 sur x et عندها le centre de symétrie هو O, donc هي décroissante هنايا ولا ميم شوز في الجهة المقابلة décroissante. يعني إلا كانت هادي croissante هنايا في الجهة الأخرى اللي هي سيميتريك غتكون croissante، ولا كانت هادي décroissante هنايا في l'autre غادي تكون décroissante، غتبقى هي داكوغ. دونك croissant décroissant، دونك بلس موان. مزيان. حاجة أخرى دابا خصنا لي زيماج، خصنا لي زيماج. دونك لا سيميتري ديال بلس لانفيني راه هي موان لانفيني، شي حاجة اللي هي ايفيدون هنايا بلا ما نعاود نشرحها. دونك غادي تحطو هنا باغ اكزومبل جوست تيتر ديكزومبل، حطو هنا بلس لانفيني غتعطيكم موان دو موان بلس لانفيني هي موان لانفيني، دونك سي موان لانفيني. دونك نكملو في دابا لي زيماج. لي زيماج غنستعملو لوطر كونديسيون، لا دوزيام كونديسيون هي اللي غتعطينا الحق نحسبو لي زيماج. دونك في لو كا ديال هاد ليكزارسيس هذا عندنا اف دو موان 2 moins x égale à 2 fois 1, donc égale à 2 moins f de x. alors là بغينا نحسبو f2 moins 5 اشنو قلنا على moins 5 هو f ديال moins 2 moins 3. donc هاد le x هذا on va le remplacer par 3، donc غادي نقولو 2 moins هادي f de x غنديرو فيها f de 3. et c'est quoi f de 3؟ c'est 2. هاهي في الطابلو c'est 2. alors c'est 2 moins 2 égale à 0. donc غنديرو هنايا l'image هي 0. هادي الاولى. ندوزو تاني لا ليميت هنا لا ليميت à gauche à droite au moins l'infini. بغينا حنا لا ليميت دابا à gauche. la limite à gauche c'est la même chose, donc la limite ديال x tend vers moins 1 à gauche de
donc يعني هنايا x supérieur à moins 1 on est x inférieur à moins 1. Autrement dit, بحال درنا un changement de variable, درنا moins x, ça va être inférieur à 1, et moins 2 moins x inférieur à moins 2. Donc إلا خدمنا على هاد la limite هادي سميناها un grand x. هاد grand x هذا quand x tend vers la droite, donc excusez-moi, moins 1, quand x tend vers moins 1 à droite, يعني moins 1 plus, هاد grand x غيكون كيمشي ل moins 1 moins. d'accord. donc غادي نكتبها بهاد الطريقة هكذا، la limite x tend vers. donc حاولوا تعاودوا هاد المسألة هادي باش تفهموها أكتر، ركزوا مزيان هنايا. donc moins 2 moins x c'est la limite quand x tend vers moins 1 à droite ديال 2 moins f de x. وهادشي راه مجبتو شي بلاصة أخرى، راه غير هنايا ها هي توجور قلنا غنخدمو بهاد لا فورمول هادي. bon c'est 2 moins donc la limite ديال f de x à droite عطاتنا هنايا moins l'infini. alors c'est 2 moins l'infini qui est égal à plus l'infini. نجيو نحطو هنا plus l'infini. maintenant la limite au moins l'infini. donc quand x tend vers نفس الشيء quand x tend vers إلا كان هادي ديال f de x كيمشي plus l'infini، alors هادي اللي فيها f de moins 2 moins x، هاد moins x هادي فين غتمشي؟ إلا كان x كيمشي plus l'infini moins x غادي تمشي لينا le moins l'infini. donc باش تبقى la relation ديال l'égalité صحيحة. donc 2 moins limite, donc ici عطاتنا 1 donc غتقولو 2 moins 1 هي 1، ها هي 1 هنايا، وغنعاودو نكتبو دونك 1 اخرى هنايا، وهادشي كله راه منطقي. دونك جاي من 1 ونازلين لواحد لا فالور صغر منها، وجاي من 0 طالعين لي فالور اللي هما كبر. فوالا دونك سي جوست واحد المسألة باش نجاوب على واحد لا كيستيون دان élève. je vous remercie.